CubeCraft è pe**o Anche pe**o No sarebbe 1.600 Bella Il pe**o Quanto fa s**o Ma però Non so dire il vero Mi ricordo Mi risponere L*****o però I nostri vicini ha già La nostra te**o Andiamo Andiamo S*****o S*****o Con l'oro Quelli vicini S*****o Top S*****o veramente Marci S*****o S*****o E io non so Ti prego S*****o S*****o Spacco pure Vabbè faccio Fuori se Andrà al centro anche lui man S*****o